Marhite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia, na tumo palangit dot tanoon. Amen. Nungata kasuboto sakap akan nahu sakapi, taringot Tuhamu ninna Jehovah, sakap hasonangan do tahe, dada Tuhamaguan, asa au mangaleon Tuhamu, ujung ninna hinalungut temuna. Jadi, pojo-jowo muna maahu, hut lawamu martangiang tuau, gabitang honok kumahamu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogon na satu dosan, aman amin adi banua gijangi, useon maton dim na badiai, do rapistaran nasiak koi, tu salu duriam, asalam rarat, jalalam hot hatam na badiai, di tongo-tongani hamion, lehon mahiras ni roha di naposom, majami tahon hatam, asalam pita, jalalam ganda huriam nabadiai, patok tong mahuhut rohanami mengului ho, saat roh di ujung di bagasan na persiapan nature, marhitete anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tatangihon ma pati inde bata, ima pati palimahon, saat rodi pati pasapuluhon. Pati palimahon, ikon pasangau pemuda naturasmu, asa martua ho, jalaleleng mangolu, ditano nani lehon ni Jehovah de batam diho. Pati paonopon, unak ko mamunu. Pati papituhon, unak ko mangalakup. Pati pawaluhon, unak ko manakko. Pati pasiahon, unak ko olo maka tidak kon hatana sotutu maralahon dongan jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi aliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi aliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, ulaki, dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ima saatna rap mangidogogo mahita lau mangulon na hubar tu pati nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulon na hubar tu pati mi. Amin. Tuhan
Di bagasan uduk dot serep ni roha tatopoti madosa tanah godangi di hadapan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para si rohami dah hami nada ngolon narodo hami tu jolom manopoti dosa nami na godangi di bagasan hajahato dohami tubuh jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hian saluhut dohami mandi bilsian akka dalanmu macai godang do pangalausion nami di patimu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan ni basam dohot asni roham say unang paingot-ingot akka dosa ni aposon nami dohot pangalausion nami sa ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan di basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuhasesan dosatta. Alani pangalosotta do umbay na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajatot tado iba na mabugang. Apeto iba na pisang-pisang parhitian ni hasonangatta. Jala binahin ni bugang na malum itaylala. Hasangapon madidibata na digijang. Amin. Hatan di bata nagabe epistel di minggu tasadarion iman aniainet sian Matius 10 tolu mamukka mai sian ayat 10 sarlo di ayat 10 pitu tajaha mamar soring-soring dungi tidak poton akasisian namba ibana mandok buasa marupa mahomar jamita tunasida
Ay tuganu paradongan lehonod do jala pasuksukon. Alay buaton masyan na sa paradongan na adong di ibana hiyan. Asa nang jupang madinasida na sinurirakon ni si Yesaya namando begyon si pareon muna doi na niyan matua so atu samuna si malolong muna do na maridasa niyan matua so tadaw muna. Alai mertua do si malolong muna alamar nida dor si pareon muna alamar binege. Ima saatna mertua do akan atumangiwan hatani debata jalan no pepsa. Amin. Taha tidakon maha porsiotai, songon na hinar tidakon ni dongan tasa porsiaon, di sandok portibion, rab mahita mandok. Au porsia, di dibata jahuba, ido ama pargugun na suatu dusan, natu mo palangit do tanong. Au porsia di Jesus Kristus, anak indi bata jahuba na sasadai, iman ang tinubuhan ni si Maria, nagabigabian si Anton di Parbadia, abdoran suabuan. Ido tuata na tumaw na bernit di panguman ni Silatus na mate terpajal do ibana diaw pinarsilang na tuat banua turudung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahun tu siamun di bata Jehovah amanai pargugun na suatu dosani di sima ibana pai mamula sugut tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi Parbadia jaladong sadahuria na badia Huria atau panyala Kristen akan abadia, dohot esan dosa, dohot diatai namandok, mulak mengulu sugut daging nyalak no mate, dohot yang uluan nasura sudah. Amin. Oras.
Kita akan mendukung apa upaya-upaya yang dilakukan oleh saudara-saudara seiman kita seperti itu. Jadi jangan lupa ketika pulang nanti mampir dulu ke sebelah kiri, kita dukung bersama-sama dan semoga nanti Amang Pendeta nggak bawa pulang ke sana. Berat nanti mahal di bagasi seperti itu. Jadi habiskan saja di Bandung dan kalau misalkan mau pesan ternyata habis mau pesan lagi masih ada ya Amang? Masih ada, oke. Terima kasih untuk kesediaan kita semua. Kemudian di poin nomor 7, jemaat pindah. Mulai hari ini Minggu 12 Mei telah pindah jemaat dari HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, keluarga Bernard Simorangkir, Ibu Joyce Mangalum, beserta 1 orang anak laki-laki Mario Ebenezer Simorangkir, beralamat di Jalan Aero Modeling 3 nomor 27, Antapani Bandung, Acamanik, jemaat sektor RAP, pindah ke Gereja Pos Pelayanan HKBP Bintaro Resort Serpong. Kemudian nomor 8, Purna Bakti Majelis HKBP Bandung Reformanda. Minggu depan 19 Mei 2024 di ibadah pukul 10 akan dilaksanakan Purna Bakti Majelis atau pensiun Parhalado yang memasuki usia 65 tahun untuk Amang Sintua Baktiar Edward Silalahi dan Amang Sintua Raden Saur Pandapotan Panggabean. Majelis dan jemaat mengucapkan terima kasih untuk pelayanan yang telah diberikan. Kemudian nomor 10 pertanggangan sektor diundang kepada kita semua jemaat untuk mengikutinya. Yang pertama, sektor Dago Jumat 17 Mei pukul 19 bertempat di rumah keluarga Hasilaban Inang Boru Panggabean di Jalan Alfa 2 nomor 7 Bandung. Kemudian sektor Maban Seltim di hari Sabtu 18 Mei pukul 18 bertempat di keluarga Sintua RSP Panggabean Inang Boru Pangareduan di gereja di Jalan Sumedang nomor 2. Kemudian nomor 11 berita Dewan Koinonia seksi perempuan. Minggu depan setelah ibadah pukul 10 seksi perempuan akan mengadakan pemilihan 1 orang anggota yang akan menjadi utusan atau perwakilan di Persekutuan Perempuan Distrik atau PPD HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi. Diharapkan seluruh perempuan huria kita diundang untuk mengikutinya. Kemudian seksi sekolah minggu, berita untuk sermon guru sekolah minggu. Pelaksanaan sermon guru sekolah minggu yang sebelumnya dilaksanakan di hari Minggu pukul 10, ini diubah menjadi setiap hari Rabu pukul 19. Diharapkan kehadiran semua guru sekolah minggu pada setiap hari Rabu. Jadi agar menyediakan waktunya supaya kita bisa melayani adik-adik sekolah minggu dengan lebih baik. Kemudian yang berikutnya adalah poin 15 dan 16 untuk mengingatkan saja bahwa minggu depan Minggu tanggal 19 dan Senin tanggal 20 itu adalah kebaktian Pesta Parjolo Parningaton Ari Hasasawar Niton di Parbadia Pentakosta pertama. Kemudian hari Seninnya adalah kebaktian Pesta Paduahon Parningotan Ari Hasasawar Niton di Parbadia atau Pentakosta kedua. Jadi diharapkan kita mengikuti kebaktian baik yang di hari Minggu maupun juga di hari Senin di tanggal 20 Mei. Kemudian ucapan selamat ulang tahun. Parhalado HKP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 6 sampai 12 Mei hari ini. Adakah di sini yang berulang tahun dari tanggal tersebut atau mohon maaf apabila tidak tercatat tetapi berulang tahun, kami mohon kesediaannya untuk berdiri. Adakah? Malu? Enggak ya? Mungkin ada, kalau ada yang tidak disebutkan juga mohon maaf apabila tidak tercantum, tetapi hadiah istimewa firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Filipi 1 ayat 6. Akan hal ini aku yakin sepenuhnya, yaitu Ia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya sampai pada akhirnya pada hari Kristus Yesus. Tuhan Yesus memberkati untuk yang berulang tahun. Kemudian yang terakhir adalah berita keuangan. Untuk total penerimaan keseluruhan di minggu ini adalah sebesar Rp137.760.001 dengan penerimaan huria itu sebesar Rp120.881.000 dan untuk sentralisasi sebesar Rp14.375.900
untuk pembangunan Rp2.503.101 dan lain-lain sebesar Rp4.693.000. Apabila ada hal-hal yang mungkin salah terkait keuangan ini, kami bersedia untuk memperbaikinya. Terima kasih, kita akan masuk ke dalam doa syafaat. Mari kita tundukkan hati kita untuk menyampaikan doa syafaat kita kepada Tuhan. Kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan surga, Bapa yang kami kenal dan kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Sungguh kami mengucap syukur punya Allah yang baik seperti Engkau, yang tidak pernah meninggalkan kami, yang selalu ada di dalam setiap suka dan duka kami, yang selalu berjalan mengiringi kami. Terima kasih Tuhan untuk semua kebaikan-Mu. Dan pada saat ini Tuhan, ketika kami datang untuk memenuhi panggilan Tuhan beribadah, terima kasih untuk semua kebaikan Tuhan. Kami percaya ini bukan kebetulan, kami ingin memuji dan memuliakan nama Tuhan dengan segenap hati kami, dan kami tahu kami akan mendapatkan kekuatan baru ketika kami bertemu dengan Tuhan dan siap untuk menghadapi hidup kami bersama-sama dengan Tuhan. Bapa di surga, kami mengucap syukur untuk semua berkat yang sudah Tuhan berikan. Kami mengucap syukur untuk bangsa dan negara ini Tuhan. Kami mengucap syukur untuk kebaikan Tuhan bagi bangsa Indonesia, untuk seluruh pemimpin, untuk seluruh warga masyarakat. Terima kasih Tuhan. Berkatilah kami semua, baik pemimpin, baik warga negara, dan setiap pergumulan yang sedang dialami oleh bangsa ini dan juga bangsa-bangsa di dunia. Kiranya Tuhan yang memberkati dan menolong, memberikan hikmat kepada semua pemimpin, sehingga dengan takut akan Tuhan dan juga dengan memperhatikan kesejahteraan warga masyarakat, mereka semua boleh melakukan semua tugas-tugas dengan baik untuk kesejahteraan semua warga masyarakat ini. Dan ajar kami juga untuk boleh menjadi anak bangsa yang baik, boleh menjadi warga negara yang baik. Apapun pekerjaan kami, apapun kami yakin dan percaya, kami juga boleh berbakti kepada bangsa dan negara ini seturut dengan kehendak dan panggilan yang sudah Kau berikan kepada kami ya Tuhan. Terima kasih Bapa untuk semuanya. Kami mau berdoa untuk semua gereja-gereja di dunia saat ini. Semua kami sedang berjumpa dengan Engkau melalui ibadah. Tuhan berkati semua ibadah, Tuhan berkati semua hamba-hamba Tuhan, baik yang di pelosok dengan segala kekurangannya mungkin Tuhan, dan juga mungkin di kota-kota dengan segala tantangannya. Tuhan berkati semua hamba Tuhan, Tuhan berkati semua jemaat juga Tuhan. Biarlah kami boleh bersukacita, memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bapa di surga, kami juga mau berdoa Tuhan untuk HKBP Resep Bandung Tengah, untuk HKBP Bandung Reformanda, persiapan HKBP Sumedang, persiapan HKBP Lembang, dan juga Distrik Kumbang. Tuhan berkati segala kebutuhan kami. Tuhan berkati setiap pendeta yang bertugas, semua para halado yang bertugas, semua dewan dan seksi yang bertugas, dan semua jemaat-Mu Tuhan. Berkatilah, berkati kami semua Tuhan, supaya dengan kekuatan yang baru, dengan pertolongan Tuhan, dengan doa-doa kami boleh terus bersemangat melakukan pelayanan untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan, dan membuat semakin banyak orang boleh percaya kepada Tuhan. Terpujilah Engkau Tuhan. Bapa di surga, kami juga mau berdoa ya Tuhan, untuk setiap pergumulan-pergumulan yang ada di dalam gereja-Mu ya Tuhan. Kami mau berdoa untuk setiap jemaat yang sakit ya Tuhan. Kami mau sebut nama mereka. Mari Allah berkati Amang Cehu Tajulu, Tuhan berkati Amang M. Siahaan, Inang RS Sihombing Boru Pasaribu, Amang Julian Daniel Tobing, Amang R. Dolok Saribu, Inang A. Simanjuntak Boru Hasibuan, Inang S. Sinaga Boru Tambah, Inang Sitorus Boru Tambun, Inang TS Hutauruk Boru Lumban Tobing, Amang E. Hutagalung, Inang L. Sihombing Boru Simanjuntak, Amang M. Simbolon, Inang R. Tampu Bolon Boru Samosir, Amang D. Pakpahan, Amang A. Manulang, Inang R. Simorangkir Boru Tampu Bolon, Amang M. Pasaribu, Amang Sintua Dr. Andes Cegultom, Inang P. Manurung Boru Silayan, Amang Sintua KM Panggabean, Inang Sintua CL Situmorang Boru Pakpahan, Amang Sintua L. Purba, Inang R. Panjaitan Boru Sitompul, Inang Huta Barat Boru Siregar, Inang Sitorus Boru Sirayat, Amang Sintua RT Panggabean, Amang A. Dolok Saribu, Inang Sintua H. Sinaga Boru Siburian, Amang W. Situmorang, atau mungkin di antara kami ada juga yang mengalami kekurangan badan Tuhan, atau sakit badan kami Tuhan, atau kurang enak badan. Tuhan, Engkau memberkati kami, Engkau menolong kami dengan segala sakit penyakit yang kami derita, saudara-saudari kami derita. Biarlah kami boleh terus berserah kepada Tuhan saja. Engkau tolong setiap pengobatan, tindakan medis yang diambil, sehingga sungguh itu boleh menguatkan mereka, dan terlebih perhatian, kasih sayang dari keluarga yang mendampingi, dan terlebih lagi Tuhan,
biarkanlah iman boleh semakin bertambah, pengharapan sepenuhnya kepada Tuhan, bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan orang yang sakit. Terpujilah Engkau Tuhan. Kami mau berdoa untuk setiap jemaat-Mu Tuhan yang merindukan pekerjaan, teman hidup, merindukan anak ataupun pergumulan kami yang lainnya. Tuhan, sertai kami, berkati kami. Kami yakin dan percaya Tuhan selalu dengar doa kami. Tuhan selalu jawab doa kami seturut dengan kehendak Tuhan. Ajar kami berserah dan kami tahu apapun yang Tuhan berikan sebagai jawaban doa kami, itu adalah yang terbaik buat kami. Kami mau berdoa untuk adik kami Timothy Simbolon beserta keluarganya. Tuhan yang memberkati dan menolong selalu Timo ya Tuhan, supaya Timo boleh semakin baik lagi, semakin lancar berkomunikasi, dan dia juga boleh berinteraksi dengan teman-temannya juga di sekolahnya dan juga beserta keluarganya. Kami juga tak lupa terus menerus berdoa buat orang-orang yang sedang berduka, yang masih berduka, ditinggal kekasih hati mereka, ditinggal keluarga mereka. Tuhan, lindungi mereka, kuatkan mereka, tolong mereka untuk mengisi kesepian hati dan hari-hari mereka. Biarlah mereka tahu bahwa Tuhan adalah penolong yang sejati dan penghibur yang sejati buat mereka. Kami juga terus berdoa untuk semua keluarga kami, para janda, para duda, lansia, inahana, berkati mereka Tuhan, jagai mereka, dan jadikan kami, anak-anak mereka adalah anak-anak yang berbakti kepada mereka, selalu mau menemani dan melindungi dan menjaga mereka juga. Terpujilah Engkau Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami tahu apapun yang terjadi dengan diri kami, pergumulan kami apapun, kami mau bawa kepada Engkau Tuhan. Dan biarlah kami tidak memakai cara kami sendiri, tetapi kami tahu cara Tuhan adalah yang terbaik, dan kami mau bersabar untuk menanti setiap hal yang Tuhan berikan kepada kami. Terima kasih Bapak, dan kalau sebentar kami akan mendengarkan firman Tuhan. Terima kasih untuk Amang Pendeta Situmeyang yang boleh hadir di tempat ini ya Tuhan. Biarlah firman yang kami dengarkan itu adalah suara Tuhan yang berbicara bagi kami, dan kami berdoa supaya kami boleh mendengarkan dan itu boleh menjadi kekuatan bagi kami. Terima kasih Bapak untuk semuanya. Kami serahkan seluruh kehidupan kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Pikiran, perkataan, sikap, dan perbuatan kami mohon Tuhan yang pimpin dan kendalikan, karena di luar Engkau Tuhan kami tidak akan mampu berbuat apa-apa. Segala puji, hormat, dan syukur hanya bagi Engkau Tuhan. Terimalah doa kami ini Tuhan, karena sudah kami sampaikan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, sahabat kami yang sejati. Amin.
Shalom madihita. Oras. Iya. Amanginang mulia tema di partikian na pinasa na tu hami di son. Ada orang sosaha tu jamita boy mara upatadok kami diri nami. Songona didok nate tak kenal maka tak sayang, semakin kenal maka semakin sayang. Hami padita Antoni Situmeang jala makubasi di HKBP Resok Sihobu. Di dia do Sihobuon anope bawa hami tu hita manginang. Jadi rap do hami dohot boru dirajai boru purba asal sian pardosa. Pardul sanggul masuk nami. Jadi molo bahasa dairi ni yanakon duka. Jadi duka nami tolu dua mabawa sada maboru. Jadi dainang pangitubui boru pajaitan, dainang simatui boru tapu bolon. Jadi pabuan nami ma sihobu, di dia do sihobon, kan itu. Sihobu ima kecamatan Tarabitang. Di dia do kecamatan Tarabitangon, kan itu suku-sukun. Ima pasitongani pakat perlilitan. Di dia do pakat perlilitan non, kan itu nontong se. Ima di dolok sanggul. Jadi haroronami piga-piga padita Rosian distrik Tolu Hubang Mahami. Manang Hubang hasudutan. Jadi amanginang adong do pengalaman na unik di si ninam makobasi hami ate taringot tu huria 10 sada pagaran na huabasi hami sada sabungan jadi 12 huria. So padi taresot tami di saresok sihobui alai nang pe 10 sada pagaran na alai adong piga-piga di sina 8 kakak 10 kakak alaniak kadau jarak tempuh dok lam nasing hidup bain atau mak tabuka mahuriata sahu nang pe 8 kakak hita 10 kakak inna di pohorsi mai adong musi jala adong huria sadanai pengalaman di hami ima HKBP bunguson molo roi bamar minggu ikon rodo berangkat hari Sabtu. Jadi molo berangkat tami hari Sabtu berangkat mahami jam 10 pagi mula mahami jam 5 sore merdalapat. Jadi merdalapat doa hami dang adong kendaraan asa sahat tu si itu. Jadi ala dulu gunung do si lewaton nami alai adong ma di puncak ni gunungi guarna lapo kejujuran. Jadi bahasa didok lapo kejujuran alai nama lapo sesadai nama lapo jala molo maradi hami tusi. Jadi pas di si hami nunga dong dipersiapkan halaki kopi tes do makasne indomie. Jadi dang disi pangisi ni jabui balapoi. Itu. Jadi je moloro hami ngau terhudapotok kami adong dipersiap pokok. Alai gabi hami mamangalopak teson. Ulo pahami mag kopion
molo neng mangopi mahami, neng mangalopa Indomie, ulo pahami sadiri ma Indomie on. Ale jujur matong sedia ma molo neng diinum kopi on, bahasa dia ma 5.000 disilip pom ma 5.000 molo 10.000 molo iya seroha 50.000 ba 50. Jujur matong ima naking dokter lapu kejujuran. Jadi bah Allah las doroha ladang nang pedang disipangi sini lapui alai bui dohami taruli nang dia kasih panganon ubain bui hami sahat tu huta bungusi ate. Jadi di bungusi 20 kakama HKBP 20 kakama Katolik ate. Jadi masa do najului moloropat dita marminggu do nasia Katoliki itu HKBP dungi na ro pastor rodo marminggu HKBP tu Katolik. Jadi las doroha persaurani di si kuat do ima molo di HKBP bungus adong musi sada huriat ta ima na ko kami na dinapa horsik walu kaka jadi ay saheli tulu ono bulan na mahamit tong tusima ng saheli sa tao. Jadi molo saheli sa tao kami sama-sama padidun na badia manang melua ala saheli sa tao matong paditaresok rotusi manggibati huriay. Molo pasro hami di si ayamang ngajam 10. Pete ju amang sahalak nai neng ro nama ina. Jadi di parar halaki do sahalak nai asaro marminggu. Ai bicara musi di tarisot ina. Jadi ala nioti ni halaki ba olo do sipata sape olo jam 11 sami masuk rodo amang situasi inang situai lahu mengitu pintu asa rak marminggu. Jadi imana masa. Jadi udang do tutu pengalaman di hutata ima alaina na salpui masa do pe mabir hitamangan nuang dang bea manginang ati. Jadi ati bea hita lau marpesta adong todong ta lau tu arah pakat perlilitan apa ala binigitong na salpui perlilitan inna mamanga pi be mabir daung be tarabitang pe daung. Jadi babutina hami bon siak-siak do aka salu nate. Jadi unang pula mabir hita manginang ay waro no mangan inna. Jadi ido deng dohonon nami tu hita salu na. Laos di bagasan Tikion rodo hami songon aking pinabuah sian distrik ado kami pitu padita di distrik Jabartengon sian distrik Humbang termasuk mainang presesta ro jala berbagi-bagi do hami lahu penggalangan dana distrik lahu pelulihon kantor distrik presesta. Jadi ba adong do oleh-oleh huwa kami songon aking kopi kacang do keripik. Jadi molo tatuhoran non kopion dang boy mudu pita ate molo tatuhoran non kopi hubangon molo tatuhoran non kacangon dang adong be jarawak ta ete molo tatuhoran non. Jadi ba las roha songon hatan itu hatta do nama dok galationomi ate amanginang bersirupa mahamu mamorsan na duki bertolong-tolonglah pasroha nami pangurupiom muna laho palulihon distrik tado terlumobi di Tangyang naking nunga di Papua di marhiti Tangyangi naking nang situa buruh hasugian taringot tu paulihon di distrik Tuluhubang jala lasroha manginang ba disodo ala iboto hami ro sian sihubu adong do pangarato di son sia sihubu ro amang marbun inang berusi majutak nang pe dang sahuriata alai bai kon marminggu sido sodo itamang ro kotu amang. Jadi rodo halaki lasroha rak marminggu hita
do keluarga Mang Marbun inang Borusiman Jutak dohot solmek ni inang Padita Pandalen marsolmek do inang Padita Boru Purbautu inang Padita Pandalenon. Jadi ba alatiki dipakat kami tetangga. Jadi molo maronak kami tu pakat do hamilau itu. Habis to ngajom do sian si hobu itu pakat. Jadi saya pajupang mahami moro di hari Senin ini. Jadi molo inang Padita Pandalenon ulur sipata baju kopi ika teratok-atok do kakak oma be kopi. Jadi tabu do persoalan nami nang dihita salu. Nah jaletang yang nami tu hita salu na manginang salu na napungudison bawa sana di pasu-pasu tuhat tama hamu saluhut na songon na hata na hudok kami naking gabe na niula sinur na pinahan dia kasalu na di tonga-tonga niaka ulota selenai dohnon nami matuhita horas madhita hatani di bata barita nauli imana tersurat di pesalmen bidu sada ayat sada satu onom ujau kami madhita odo hatani tuhatta martua mahalak na soolo mangihutton tahi niaka parjahat jala na soolo jonjong tudala niaka pardosa jala na soolo sahudulan doho aka pangerhe say pati ni Jahoba do lomo ni rohana jala sa ido dipikir rohana arian doho borngin songon hau do ibana na sinua di topi ni batangaik na marparbueon parbuena di haju pang ni tikina bulung nape dang olo malos jala sudena niulana majadi do alai dang songoni anggo pangalahun niaka parjahat songon orbuk na hindabakon ni alugu do nasida dibaini dang manahan akka parjahati maradupon paruhuman manang tarbain akka pardusa jonjong di luhutan niaka natigoro ay ditadda Jahoba do dalan niaka natigoro hai alimatua laulonong do anggo dalan niaka parjahat ima yang go sahakna amanginang nang dihita salu na adong do pilihan na pinasahat ni turpuko tuhita ima mamilit na martua manang mamilit nalonong idu nang taida marhite ayat na parjului martua mahalak naolo mangihuton ha tahi niaka parjahat na soolo mangihuton tahi niaka parjahat jadi dia ya ono muse alai matua laholonong do anggo dalan niaka parjahat totu molo mangihuton ni pasti dudohonota mangihuton na martua mahita berbahagia jala tapasiding ma ima hatana lonongin aking menuju kepada kebinasaan. Jadi di talak Batak molomoding sahalak ama didok doi marponggol ulu. Jadi molomoding sahalak ina didok do matopas tataring. Jadi oma hapariron diaka namatian songoni naking alai adong dotong nasahat tu saur matua baka sahat tu na didok na mauli bulung mulu mauli bulungon ima dang adong pinoparna na majolani masuk nami jadi ima na naking didok mauli bulung. Jadi hatuau doi masuk nami diaka namodding. Alani molo tahatai taringot tu na martuaon na berbagianon pitor taingot do palsa panialak Batak.
ahamai ima tuluha. Ima hasangapon hamoraun dohot hagabeo. Ido pinarsita ni rohatta kanina do marite eddepe. Sudah kita menginginkan apalagi di halak Batak. Bahkan saya tadu do halak na mertua dui. Mertua ho adong hasangapomu. Mertua ho adong artam. Mertua ho adong nang sinamu. Mertua ho adong ianakomu. Do lam na asi. Alai nagabi sada suku-sukun buhado molo dangadong dapot hasangapon hamoraut dohot hagabioni. Apakah dikatakan dia tidak berbahagia? Ulu sunguni hasia wida adong mobilmu. Ji mulus adong mobilna dang hasia. Dang mertua. Mertua ho adong ianakomu. Jadi mulus adong bi anakon adang mertua. Jadi lo do sipata dihita halak Batak sisungoni pandangan. Alai naing taida marhite turpukon songod dia do hape pangatusyo tataringo tu na martuan di halak Kristen. Imana taida di ayat 2 didok do disisai pati ni jahuba do lomon rohana jalasa ido dipikiri rohana aria do bornginina akan mangaraduti pati ni Kristus ido halak na mertua jala di Papua di si muse arian do borngin naing marlapatan mangkobar hodoi bahwasana dang marsangga-sangga. Lapatan na disi bahwasana dang lomo nirohatta nasaut alai lomo nirohani Tuhan ido. Ido amang inang ubadi dokon naking arian dohot borngini marhitenang turpukon. Alani bohado tutu dihita saluhna akan porsyai bahwasana hidup bahagia itu bukan hanya diidentik dengan kekayaan atau bagaimana tentang harta yang melimpah dan banyak jabatan yang tinggi atau umur yang panjang yang jauh dari persoalan dan hambatan hidup. Itu seudok di kongsiling pranika neneng marhasohotan seidu hudokon bahwasana dia ke keluarga ne baru bagaimana hidup yang bahagia itu bukan untuk menghindari persoalan karena persoalan itu pasti ada di tengah-tengah rumah tangga, di tengah-tengah keluarga. Tapi bagaimana hidup yang berbahagia itu dia mampu untuk menghadapi setiap persoalan. Itu neng dohonok. Jadi, sorong persoalan di rumah tangga nina bahagia dui daun. Justru ada persoalan di dalam rumah tangganya, di dalam keluarganya, tapi dia mampu untuk menghadapinya. Di situ yang dikatakan hidup berbahagia. Jalaido nang dihita salu namang inang. Aido sehudok ko kami dang sinamot tai narikot dang hartat tai. Ido songonaking identik gabi hidup berbahagia. Ale buhado tapatuduhon dina mangaraduti pati ni Kristusi. Taboto doa dong piga-piga kisah milianar yang meninggal setabi bunuh diri alani dang boy ibana menghadapi beban di tengah-tengah ning uluna persoalan yang terjadi di tengah-tengah
kehidupannya. Dia sudah memiliki yang namanya kekayaan. Dia sudah memiliki songonaking sangapon hagabeo dohot hamorauni. Alai endingnya, akhirnya bagaimana? Dia tidak mampu untuk menghadapi itu. Alani bohadu tutu hita. Dia kehalak na porsiai takasdo di pabua marhiti hatani tuhatana king. Bawa sana ayat 5 di bahini dang manahan akka parjahati maradopot paruhuman manang tarbain akka pardusa jonjong di luhutan yak kana tigorroha ay ditada jahu badu dalan yak kana tigorrohai alimatua laholonong do anggo dalan yak kaparjahat. Jadi boharu tutu hita maradopon nang akka dongata. Itu seuro ko kami ala nunga parjolo de bata makaholongi hita. Baru tapatuduhon hita lau makaholongi nang akka dongata. Itu na tersurat di Matius 22 ayat 37 satu 30 siai didok dosongonon. Siha olongon muda do Tuhan de batam sian nasa ate-atem. Sian nasa hosam do sian nasa roham. Siha olongon mudo dongami dosot dirim. Jadi itu konsekuensinya halak na porsia. Ala nunga perjolo di bata makaholongi hita pe ikut makaholongi nang akka dongata do. Mengasihi sesama kita karena Tuhan Allah sudah pertama sekali mengasihi kita. Allah ini doa manginang nang dihita saluhna diperhadap podon tuhita saluh nanang diaka godaan namasa kenikmatan namasa. Uluru sunguni ba akan bertetanggau nate. Uluru sipata cemburu mengida adong namasa di nambar tetangga. Adong sunguni suami istri. Sudah ada barangnya, sudah ada sepeda motornya, kita belum ada beli long sudah ada mobilnya 2 kita masih 1, belilah ina. Jadi di sadetiki Roma papinon di bereng mati tanggana adong inatana 2. Idok matu inatanai. Tetangga kita istrinya 2 katanya. Boleh dong. 2 istri saya nina. Jadi olodo alaniaka kenikmatan. Godaan yang terjadi. Tetapi kita mampu untuk menghadapinya. Itu yang dikatakan hidup yang berbahagia. Lasido nang dihita salu na manginang. Bohado tutu tapatuduhon parangeta marhite nang akka ulaw na dinggani. Kita akan bersama-sama dengan akka pardusay naking, akka parjahati. Ale mampu hita manahan di bagasan nang haporsiaon. Jalabuy sa luhut na taulahon jalay kusaurdo dohata nang pabaynata. Itu didokon not action tol only, bukan hanya berbicara saja. Omong doang ina kan. Jadi terida marhiti akka ulota pabaynata siganupare. Sarupa may songon halak naing jatuh cinta ate. Ulu songoni martadang mabaway tu burwe malas ni rohani burwe ba alaro si bawan martadang di babua maholong di rohana holong do rohaku to api nama sadang tadi konok kuho inna umat tong ba kaulah bulanku kaulah bintangku ninna mamuse jelas marohani buruon di sadetiki mardala mahalakine 2 ape di namardalani Roma babiat naroi mabiati pitor parjulur lari si bawon
Ape diingot hatani boruai hatani bawai naking ai jokoko naking dijebu. Kaulah bintangku, kaulah bulanku. Dang tadi kono ko ali roba biat pitor lari ho. Ji Roma musi babiati. Ini nama tu boruai. Babia tahu ubabiat du bawami inha. Gabinin nama musi. Oh. Nah itu. Alanido amanginang nang dihita saluhukna marhiti hatan itu hatta sadariong dikatakan bahagia pada orang yang benar. Bahagia orang benar bukan terletak pada bagaimana dan mendapatkan pemeliharaan Tuhan, tetapi bahagia orang yang benar saat kita dapat melakukan sesuatu yang berguna bagi orang lain. Gabe sitibdangi sungo jamita nari minggui, nari Kamisi masuk nami. Songon menjadi saksi-saksi Kristus dalam memberitakan akan kebenaran firman Tuhan. Alani totu olodo suku-sukun hita manginang. Ai bahasa mulu songoni Pak Pendeta adong do suku-suku. Kenapa Pak Pendeta semadu-madu halap parjahati. Tiboru pangkakna gudang do artana ninna. Ji bahasa bui halaki songoni ai binongotoro parjahat do nasida. Do lam na asing. Alai songon na di pabua marhite ayat na palimahuni naking amanginang takas do di pabua disi. Di bahini dang manahan akka parjahati maradopon paruhuman manang tarbayan akka pardusa jonjong di luhutan yak kana tigor roha. Adi tada Jahoba do dalan yak kana tigor rohai alematua laulonong do anggo dalan yakka parjahati. Lapatan na disi amanginang bahwasana sutung manggapia kita molotung pe akka ulaun-ulaun hajahaton alai pos dorohata di ari paruhumani. Tuhan akan membalaskan setiap akan apa yang kita perbuat di tengah-tengah kehidupan kita. Amin martangiang mahita. Jahoba debata amanami pinuji maho Tuhan amang pardingkan bahasa di asini roham di denggan di basam tarlumobi Tuhan nunga marsaur hami di paloso memuji pasangapon guarmu nabadiai nang hatam nabadiai marurak jalamar parbui mai di roha dot pikiran nami mengarahok kami asa memilit kami gabi halak namar tuai asa upasidik kami ngulu nalonongi jala positutu rohanami ale Tuhan asa pargogom muhami dia kasaluna namasa di tonga-tonga ni ngulu nami asa totok kami songon halak partigori mangaraduti pati ni Kristus ale Tuhan pasu-pasu huriam pasu-pasu mahami na pungudison diragam niak ka ulon nami o matutong na madongani hami jala totok kami di bagasan ni hapor siaon pasu-pasu ma akan naniulani tangan nami pinuji maho Tuhan amang pardinggan bahasa di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Marit de mahita sian buku di nomor 240 lasu disoma tapasahat piliata. Totong
pena ulido atong sai tirui. Godang dohi na uli ay matay toto. Asuman madiri tusi sabain rohang sito. Salele ko di tanoon, patigor marohan, paingot-ingot matutong nidok ni debata. Sai songon hauna dengando ramos parbueni ulung na pena ulido atong sai tirui. Tatangnya kon ma piliata, ali di bata amanami na di banwa gijang, horo haruruan ni saluhu silaw leon na dinggan, do nasa ulibasa na maliutus, upasat tami masian nalun mi tuhami pelan nami tuho, sejalo may gabi uap no sus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, aso parsiak kami pilonon pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalamu tadahami gudang ni selolon mi tuhami, asalamu girgir kami mandok muliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarno, say ro maharajon, say sauk malomon roham di banwa tongosongon na di banwa gijang. Lehom matuhami sadarion hangulan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gitu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar madamena tu todim.
Amin. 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 Amin.